গতকালকে রাতে যখন আমাদের জনজাতি সাংবাদিক ভাই আশিস দেববর্মা সে বিয়ে বাড়ির থেকে আসছিল, তখন ওনাকে বেধড়ক মারধর করা হয়। রাত তখন 11টা, 11:15টা বাজে এবং বন্দুকের বাট দিয়ে ওকে মারে। তো এটা একটা ভয়ানক বিষয় যে কালকে ওকে ওরা হত্যা করারই প্ল্যান ছিল। তারপরে লোকজন আসাতে ওরা পালিয়ে যায়, কিন্তু আশিস কই? ওর মাথাতে এইরকম বাট দিয়ে, এই দেখেন, এই দেখেন, এখনো এই দেখেন, এই দেখেন, বাটের চিহ্ন আছে এখনো। এই দেখেন, এই দেখেন। তো আজকে আমরা খুমুলুং থানাতে এসেছি এবং ওসির সাথে কথা হয়েছে। ওসিকে আমরা লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছি। আমরা ওনাকে একদিন সময় দিয়েছি, উনি যদি আসামি গ্রেপ্তার না করে, তাহলে আমরা এখানে যা যা করার আমরা করব। কালকে আমাদের আগরতলায় এইসব সাংবাদিকদের বিষয়ে একটা আমাদের বড় ধর্ণা আছে রবীন্দ্র ভবনের সামনে। তো কালকার দিনটার পরে যদি আসামি অ্যারেস্ট না হয়, তাহলে আমরা এখানে এসেও আমরা ধর্ণা করব। কারণ এগুলো আমরা কখনো মেনে নিই না। আর আমরা বলেছি, যেখানে সাংবাদিক আক্রান্ত হবে, সেখানে আমরা যাব। আজকে আমরা এসেছি এবং আগামীতে যদি কোনো ঘটনা কেউ যদি ভেবে থাকেন সাংবাদিকদের উপর করবেন, সেটা ভুলেও করবেন না, কারণ এটা আপনারা পরবর্তী সময়ে এটা আমরা ট্যাকেল দিতে পারবেন না। Bo jaga o bujo. Je o park ganani ayang, bongni party office bwskango no. Nwng hwnkha khe nono bumani yagulo nwng kharwi da bachi na ki police thangwi da bachi na? Ang puila bujak tongphuru o police rok tongo, jaga kwbangma police tongo. Borok ang chirikha, borok serbi bo tongo, borok ano kuno help khailiya borok. Hwnkhe ang o pai khe borok police phaichini hwnkhe ang thangwi paikha ta. Borok tongo ani bike, bike ni achukjak tongo bo aphuru. Hwnkhe chwng yang tini thanglaimani thana gana tei yang park gana tei khai thanglaimani. Chwngno khoroksa khoroknwi rok ano bathak din sakha, ang bathakha do. Tamo dara ano thumase. Nwng koktwma thumnai, nwng chini bagwi kaham naiya. BJP rokni bai kaham naiya, omo hai rokni sawi. Tai Tipra Mothano himi, Tipra Mothani media hinwi chwngno miya omo khe hinwi chwngno bu. Khe chwngno bumui kajlwi bukha ani bokhorok phati paikha, hwnkhe yakrok khaklap rok sai tongo, ta phano khaklap rok kadulkha borok. Borok silai gada, silai naharnani thangmani, silai last dike silai twiwi ano silaini khikorok bai ano bokhorok rwkha ta. Bo somoi o? Abo chwng thangwi tongma khe 11ta, 11:30, 11:10 o. Nwng kaisa da sini nono bunai rokno? Sino ang kaham. Bumung tamo? তাদেরকে কাউকে চিনো? Ekjon sino. একজনকে চিনো? Bwskango police se tongo, hwnkhe bo silai bai bukha nono. Nono. Borok police ni kotorno, borok kotorno tlango ta chwngno. Kotorno tlangwi bo ta silai, silai gada bai. Norok khorok bwswk? Chwng khoroknwi tongmani bike. Tei.